guys, maaf ini kecil banget. Oke, ini tulis maaf dulu. Aku main game ini udah dari update gitu main game ini. Sebentar guys, iklan. Oke teman-teman. Sekarang kita pulang ke rumah ya teman-teman. Makasih juga teman-teman. Oke. Udah ya, kita akan masuk rumah.
Oh ya guys, kalau kalian nunggu main Mobile Legend, nanti videonya aku buatin ya. Oke, sarapannya udah habis. Aku mau ambil. Grup delicious. Seru ya teman-teman. Aku ambil minum di sekolah. Aku pakai jetpack ya teman-teman, biar durasinya agak cepat kan gitu. Ya gak ada teman-teman. Oke, gak ada ternyata. Ada takut kita buat teleport aja biar cepat. Jadi pasti ada kita makan dulu aja biar asik. Aku kita jomblo lagi ya. Bakar warna-warni karena udah coba ada apa lagi ya di kafe ini. Kalau nggak salah di bagus. Ada bersama, ada orange. Ada apa lagi? Ya ada di dalam itu banyak banget. Mango. Nah kalau misalkan kayak WhatsApp atau enggak like itu abaikan saja ya teman-teman. Ada di dalam ada spiral. Ada apa namanya kalau nggak salah dari kepala buntung kalau kita bunyi. Menangis. Oke teman-teman, kalau nggak salah kita bisa lagi kayak itu doang yang warna uang teman-teman. Lagi kalian durasi udah panjang. Enjoy this video, bye bye. Belum dibawa tuh bapak angin, kan itu nggak gede banget. Biru dongker, biru dongker, ada tulisannya Adidas, itu baju olahraga. Pas itu mbak, nggak apa, Mama Seri kan kekecilan.